Mipum siarnak a tumpi 26. Veihnihnak mipum siarnak. Natsia a reh hnuah Bawipa in Moses le Aaron fapa Eleazar hnenah, Israel misenpi kum 20 le a tlunlam ralkap a ṭuan thei dingmi hmuahhmuah innsang pakhat hnu pakhat in mipum siarnak na tuah pei, tiah a ti. Bawipa ih thupekmi cu Moses le Eleazar in an thlun ih kum 20 le a tlunlam mipa hmuahhmuah hmunkhat ah an ko khawm. Jerikho kiang Jordan tiva ral ih Moab hmunrawn ah an tongkhawm aw. Izipt ram ihsin an suakmi Israel mi pawl cu a hnuailam bangtuk an si. Reuben phunhnam ihsin, Reuben cu Jakob fapa upa bik a si. Hanok, Pallu, Hezron le Karmi hrin pawl an si. Hi hrin pawl sungah minung 43,730 an kim. Pallu ih tesinfa pawl cu Eliab le a fapa Nemuel, Dathan le Abiram an si. Hi Dathan le Abiram cu misenpi ih hrilmi kha an si. Moses le Aaron ih thu an el ih Bawipa an dodal tikah Korah dungthluntu pawl hnenah an tel ve. An dinnak ih leilung a kak ih a dolh thluh hai. Cule meisa in minung 250 a urthat tikah Korah le a dungthluntu pawl hnenah an thi a si. Misenpi hrangah ralringternak ah an cang, asinain Korah ih fapa pawl cu an thi lo. Simeon hnam ihsin Nemuel, Jamin, Jakhin, Zerah le Saul hrin pawl an si. Hi hrin pawl sungin minung 22,200 an kim. Gad hnam ihsin Zephon, Haggi, Suni, Ozni, Eri, Arod le Areli hrin pawl an si. Hi hrin pawl sungin minung 40,500 an kim. Judah hnam ihsin Judah fapa lakih pahnih Er le Onan cu Kanaan ram ah an thi zo. Shelah, Perez, Zerah, Hezron le Hamul hrin pawl an si. Hi pawl sungin minung 76,500 an kim. Issakhar hnam ihsin Tola, Puah, Jashub le Shimron hrin pawl an si. Hi hrin pawl sung ihsin minung 64,300 an kim. Zebulun hnam ihsin Sered, Elon le Jahleel hrin pawl an si. Hi hrin pawl sung ihsin minung 60,500 an kim. Josef hnam pawl ihsin fapa pahnih Manasseh le Ephraim an si. Manasseh hnam ihsin Manasseh fapa Makir cu Gilead ih pa a si ih a tanglam hrin pawl cu Gilead cithlahmi an si: Iezer, Helek, Asriel, Shekhem, Shemida le Hepher hrin pawl an si. Hepher fapa Zelophehad cu fapa a nei lo, fanu lawng a nei ih a hmin cu Mahlah, Noah, Hoglah, Milkah le Tirzah an si. Hi hrin pawl sung ihsin minung 52,700 an kim. Ephraim hnam ihsin Shuthelah, Beker le Tahan hrin pawl an si. Eran hrin cu Shuthelah cithlah an si. Hi hrin pawl sung ihsin minung 32,500 an kim. Hi pawl cu Josef ih tesinfa an hrin ciar ih cithlahmi an si. Benjamin hnam ihsin Bela, Ashbel, Ahiram, Shepham le Hupham hrin pawl an si. Ard le Naaman hrin pawl cu Bela cithlah an si. Hi pawl cu Benjamin tesinfa sungin an hrin ciar ih cithlahmi an si. Minung 45,600 an kim. Dan hnam ihsin Shuham hrin an si. Dan ih tesinfa pawl cu minung 64,400 an kim. Asher hnam ihsin Imnah, Ishvi le Beriah hrin pawl an si. Heber le Malkhiel hrin pawl cu Beriah cithlahmi an si. Asher in Serah timi fanu pakhat a nei. Hi pawl cu Asher tesinfa an si ih an hrin sungin minung 53,400 an kim. Naftali hnam ihsin Jahzeel, Guni, Jezer le Shillem hrin pawl an si. Hi pawl cu Naftali tesinfa pawl an si ih an hrin sungin minung 45,400 an kim. An zate in Israel mi mipa hmuahhmuah cu 601,730 an si. Bawipa in Moses hnenah, "An tam le an mal zoh in ram cu hi hrin pawl hi zem hai aw. Ram cu camcawhfung zukin ṭhen awla ramṭhen tum deuh cu mi tam deuh hrin hnenah pe awla ramṭhen fate deuh cu mi mal deuh hrin hnenah pe aw," a ti. Levi hnam ihsin Gershon, Kohat le Merari hrin pawl an si. A dang Levi hrin pawl cu Libni, Hebron, Mahli, Mushi le Korah cithlahmi an si. Kohat cu Amram ih pa a si ih Amram in Izipt ram ih a suakmi Levi ih fanu Jochebed a ṭhit. Cule Jochebed in Amram cu fapa pahnih, Aaron le Moses le an farnu Miriam a hrin a si. Aaron in fapa pali a nei ih Nadab, Abihu, Eleazar le Ithamar an si. Nadab le Abihu cu Bawipa hnen ih a thianghlim lomi thawinak an pek ruangah an thi zo. Levi mi pawl cu mipa thlakhat le thlakhat tlunlam an zate in 23,000 an si. Levi mi pawl cu Israel ram sungah ram covo pekmi an si ve lo ruangah Israel midang pawl thawn rawi loin a dangte ih cazi lakmi an si. Hi hrin pawl hmuahhmuah cu Moses le Eleazar in Jerikho kiang Jordan tiva ral Moab hmunrawn ih Israel mi pawl mipum siarnak an tuah tikah cazin an lakmi pawl an si. Moses le Puithiam Aaron in Sinai nelrawn ih cazin an rak lak lai ih minung pawl cu pakhat hman an tang nawn lo. Bawipa in nan zate in hramlak ramṭhing ah an thi ṭheh ding a ti bangtuk in Jefuneh fapa Kaleb le Nun fapa Joshua siarlo an thi ṭheh ngaingai a si. Mipum siarnak a tumpi 26.